Second 1. Second 2. Bro, Hahao jong hi Kanglou Hill ni na. Ama tai na. Kama ta pache anu kai si moi bo na. Ka mong mong a ke. Ke nang ka kithupi na jong nei poi na chi. Ke kana sei sa na challenge ka bol. Ya pa nang a to hichi ni, hichi li jade. Lamka vlog, ya mo Lamka vlog. Tua hin, before a hi, ka pai visit poi na. Tua hi, vlog mu ti ding hi, ipi ti dang het thei poi. Ole guys, chu chu ka he tan na. Before after chu hoi vang ka hoi chom hi be jing e. Okay. Oh, tai e. Bai last kong ka zuna ting ai tai na. Us, na samu mo jing e. Calling you to say. Hello, muntina um sopi u le nao loi le pai Kuki le na cheng sina bon chawin ni khopha chibai ka bol ken ve. Tuni khun chong video thah khat kisuto kit tau tin, tuni khoi video diu hi tu Lamka kamna sunga last video hi mai thei tan na. Ajeh chu keiho hi tu ang lhung ding Wednesday ni le khun akidamna le Kangpokpi langa ka len to diu hi tai na. Hijeh a chu tuni kho hi, Tuibung Bazar muna Hahao Official to bol thei thei grom thana vutvai khuliu a ka hin bol ding hi tin na. Hijeh chun chi kimanchah nau chu numhal la num hi jala pat a pat jo chan gei thanom tah in na vet kit uva. Bol ding a kilom like, share, subscribe ho chu nei bol cheh ding kiti mo uvin le o. Kai le, chi tau te. Hello, sopite ho, tua chun Hahao Bazar kimuto kit tai na, tuni pai ma pen. Tuibung sunga e, ka hung kipai khut chang ding e o. Tulung tan na veu ti le. Ai, Tuibung Bazar muna ka um lhonin. Chunga pa Brian e song ha lheh jing. Na kang sa ne. Ole guys, khatvei dingin kong lengdoh hon tai. Brightness vang full mong mong e. Bijang tung ka honin tuhin. Gari tam toh. Petrol pump ngai na. Gari vang tam mong mong jeng e. Ijat mai khat. Hoilai a pui ding ti ham len kit gei hin ka hepon na. Ka pui mong ko nai te. Ma gari ai kong tou jeng ahi o. Mizoram a. Kitum doh jeng hoilai ei pui ko ham ka hepoi. Sa mong mong jeng e, sa mong mong jeng e. Lamka vlog, Lamka vlog. Lam le, ni se se jong vet sim tu in. Gari tai le ho jong na le ho ba jong ho. Sopite ho tua chun, sister na, sister nu te salon a chu lhung tauvin tua hi. Tua hi ka vom hi na. Before after hi nan vet kah diu hi o, guys. Ta bro Hahao jong hi Kanglou Hill ni na. Ama jong hi before after nan vet kah diu ta hi ka ga lut hon na. In kho dia first time in salon ho ga lut kiti jong hi thil bei lou hi na. Ai, pi pi le insung lang ho chu hin kah mo tin kimanchahna tham tham ho ana veu te le o. Nga ka den. Ka mong a si a lai ga kilut di chu. Jan mong a bang e na. As. Anu bo ka de fresh that jing e na. As. Ka de. Oh. Chi, ha, lai mun na. Lang kha ve hung te dio. Before. Before blacks, after what? Ta he, sam seh seh kan kitan di tai na. Ajeh chu lai ho ga lut kiti hi sumpi li na hi tai na. Sam tan na ka jo da di chan e. Mi vaicha kai bou ve o. Tua hin before a hi ka pai visit poi na. Tua hi vlog mu ti ding hi ipi ti dang het thei poi. Ama ni si mai. Tua hi sam ko an tan sao ti tai. Lai salon kia em. Salon piu ham chulai a hi den tak a chi hanin. Ga veu te sung a lai jong. Ale, kidang dang jong in vet diu he ong. thet na hi amun hi. Before hi a che, before. Ole guys, chu chu ka he tan na. Before after chu hoi vang ka hoi chom hi be jing e. Sim sim le ga jom a le tio ko ki bong jing e na. Ai bro pa vang hung hoi tho in te ma vang hi. Tua hin sam chu ka ga kiche chai tai na. Ipi le chu ai na sung lang hoi chu ga sa in ka ting. Che fai chang ka kichai ta cha ba. Pon thon o le nang tin yo. Okay. Tuin vet sa the the ga vet sa the hoi lang gai ta. Lai nunga khat ga to in na. Chilang washroom. Ka de le train lang. Lang kai sa oi ipi ta hao. Facial room na. Okay. Facial room a hi. Tua hi. Chapa ka hin khua ka mu kha lou ngan. Hospital a bong jing. Oh, hena. Lai mi a sunga um na tua. Okay, no problem. Oh guys, ka mong si na lai sung ga kilut chu ka den. Voi na, chu chu ipi kit to. As, ka ti ja bo e, ka ti ja bo e. Mu kha lou ngan ka mu in tuni sa ka ti sa ngam e. Tu chung hi upai um lou ta hi na. Nang a hi le chen free a bol thei a, nang a hi lou ja la. Nang a la oi thei lou na. Bolo, bolo. Isan oi offer di o. Ni ta hon bol ta, ni ta na bol kila ta le. As, sum hi kiha asa thim da le, jinga ho chi ding da le na, kati. Okay. Mi thase ho dinga vang tabang um lou di dan he lai. Keng sop, keng chang kisop nom ho lou dinga na. Lai keng nang kisop sah teu hin. Lu sop nom lou ho dinga chu lai lu nang kisop sah teu hin. Mi apuma silna vang lai khu ve ta na. Ka gel dan na chu lai khu mi apuma na. Ka silna khu hi ve ta. Nal best jing an lai chu design nei ta ki um hin a na. Mun vang chu. So so le gamtin kan te lo ding na. Pi le langa hin. Silai counter mun na. Reception. Mahajon pu. Ipi. Kin tai. Hello, sopite ho, tua chun sam che bol ka hin bol tai, facial vang ka kibol jo to point na haji chu. Ni vai cha mi genthei ka hin, kei dinga tabang ga nei sisi ong hi ha kop si anin na. Upai mo mom talo, tunia chu sam ka ga kiche tai na. Pai vang ka hoi chum behseh poi. Get in Lamka. Get in Lamka na. Chi, okay. Get in Lamka chi news wa yang kimu in na. A bol ta no. News channel ong neo na. Na sa mo mo nge. Ele tu hin pam na ho jong ka mu tin na, ahet thei ho ding, ahet nom ho ding a chun, location ho hi ka he poi in kan sei thu na lai ding hi. Tua nang nam dan di ta na. Ale o, damsel o te le o. Okay, bye bye. Okay, okay. Tua chun pam lang chu ka gen tai na, tua hi. A pam lang ho location ho chu ka hin sa ding hin tin na, guys. A thanom ho ding a na. Aman pei cha cha ge simin tua ka sam ai che pi o chu, na sa mo mo jing kai chun la. 5000, 500 lang beh lut tante kati ai va, 100 seh seh ga lut hin na. Kiman mo mo jeng lai nong kiche theu hin na. Get in Lamka. Amun hi salon min hi Get in Lamka kitin na. Chilai a hi. Apam lang ho kha ve ga vet sang katin tua hi. Get na hi ga chi don katin. O, kan ga ma ke get no cha khon ha na lom lom. Bahubali khang lai a gate choi jing in. Lai hi ahile na. Ka de. Ta, ahe thei, ahe nom ho ding a chun, location chu hin seng ka tin. Chilai khoi le nute kai thang, nute bazar na. Lai Lamka. Chulai Axis Bank amin lai hi. Axis Bank a hi. Hung kihei lut na hi la lai chakhat ni na. Lai a red name plate kitah na mun khu. Chulai chan hi ta bou ve o. Kei ha ding ma cha ja boi. pan ahi tai o, tua hi. Kailash kom ka jot na ding ahi tai na. Bro, Kailash kom. In gate in Lamka salon chu kan da don in. Tua hi Kailash kom chu he na khat vei ka phajat to. Le o, le o le. Lai mun o. Langa ga kihei phei phei ong e. Ka lu lo ke guys. Ka pan. Hey! Welcome back, bro. Nasam mo mo jing e. Kei chula holai bou siam kati le. Ka de lai na to ji dang chana pha sia. Ka het doh lou chu, lai na to lang hi. Yes. Lha thum lang ka to lou na. Lha thum lang ipi na bol yo. Neo neo ka to na. Film, tu ka film na tho tha lou ta na. Modi a hong e di a na. Na, tam ni ho ka ni ta na. Kei o. As, kho he, kho he, nei hi sa sa nu nei hi san. Zo bio na. Ka tu ni ai na. Ya, sai nu ka, bono ka nei cho. Challenge ka nei nu min tin na. Che, accept ngai ve ta. Tua hi, kei hin na. Kei le ha ho, bro ha ho hin na. Kol chu tui hi ka hin don an ding. Yes. Chu chu 10 second le 5 second ka don chan le na. Chi tam ma tam lou, 100 rupees wa na. Challenge ka bol nom e chu chu. Chi 5 second ho, 10 second ho ka don chan le na. Free hi ding. Ka don chai man lou le na. Nang sum chu na kila ding na. Okay, hita ki, khut le ta chu le mo do na. First, na bol timing jo, jam. Na don chai man han le. Nasa mo mo si. La, la, la. Okay, okay. Dia ka, kho pai, kho pai, kho pai. Okay. China. Mi bol kha lou be ka hin bol sa hi na. Half kg ho mai de na kita ni. Ole, guys. Kho pai, kho pai, bol. Tuni nang kol chu tui don mo mo ka hung e. As, alin nasa mo mo jing e na. As. Kuya ham khat ta kile, bro. Ham khat ta kile. Kave ga kitu, kave ga kitu, nui lang apa tu. Oh. Chapa, chapa hoya na la mo mo ke. Hichan, hiti, kho hichan lang mai. A farm. A farm na bol dan chu na kol chu jong. Ani hi hoi dan, hoi dan hi ho, hi pa hoi ham. Tai. Alien jat mo mo ham, ale hoi ham. Hi lo pia dang ni lo pia. Hi dan chu. Ko ti lo si la chu. An nu na. Ya pa na nga to hichi ni, hichi li chu de. Nasa mo. Ole guys, kei jong ka kimu sa kate na tunia chu. Ijat mo jani kimat phalou jongle tuni koi bro koi last na. Ai, hing kisutu thei tauvin. Kipa mo mo jin tua hi mai. Ai, kipai chang jing tai. Eiho chu kan di lou chu na. Nang hi, na vom jo ka ni ti. A kho poi, kho poi. Vom le kang thun ka pui poi kei vang chu. A kitam po po le phai jing na. Ki chu pen pen ni ki lou dan chu. Phai jing na chu. As pa mai chu. Bro, ha, ha, ta ki na mai ki ti. Neo lou pat jing jo, oh, kho poi, kho poi, kho poi. Nian tai don pha de ve. Tua bro Kailas touna mun hi Tuibong Bazar na. Ai, lai hi, ipi ta Sumkom Bazar kom na. Yo vel kom lai khu hi tan. Hung vin lang, hung vin lang, guys. Hung don chop vin na. Customer lang ho the jing e. Ni khat le ijat jat na mu ji a? 1000 ko na. 1000 pa ni ko na. Mo sa ki mo mo e. Ni ba tam ki ong. Mo to to sang a pha chu mo mo chu la le. Tua hi na. Kei tini hi challenge ka bol hon ding tai a chu na. Nangma deidan ta timing hi ijat kiset le na ti am? Coach, hello. Pha ta chu na. Timing hi na. Nangma deidan ta timing chu sei o. Timing hi. Chasa, chasa. That second ho na. Asai lou jin dap e, dap ang dap lou. Nom ahi a chu na. Angan pen pen kati le, ni lhung kya don thei a na, gang pen kati le, pai, second ijat jong ke na. Nang gel a na ijat dan na gel cha na. Nang 10 a pat a nui lang. 10 a pat a nui lang si na. Akhuti le. Hi. Isa wan patai. Second li. Second li. Wow. Kolo lin thou ya na. Avai lin. Adung sao. Atoi nim na. Alin, alin e. Ole, ole, chi khat gang sa. Ata second li ka hi. Bro, ha, ta hin ka. Nan bolan. Chu pat ti ta le. Second li a chu khon ni di. Chi. Second li a khon ni. Second ni, second ni, second ni, second ni. Wow. Zo to ta. Chu chu, are, a zo lou di chu ba challenge sam ta. Ken, ka, challenge hi an bol lou re, ha, ha, bo challenge bol le na. An second li lou le. I zo ni ka bo challenge soi thei lou he na bai. Ka na, ka na, ka na. Ni ma bo bo ai de na. La. Ka bo bo tin to hi. Ka zo lou chu ka sei thei am poi na tua hin hijongle. Challenge ahi ta a chun ana ve popo tau te le. Kile nang le. Ka hi chu ba. Okay. An Sunday ahi ta na support por jing a. Challenge a zo zo chu. Khat kya be pi ke de. Challenge hi mo. Wow, set wa. Ta red na mak mak na chu khon dan chu ana. Wa, khon khat. Ni. Khon ni. Khon ni ahi tai na. Thum. As. Let se se de bai. Cha hi. Second kan ve de ken. Wow, wow, wow. A don, a first verse chu chi. Wow, se. Da la dinam. Na ki kin cha nam. Bai nang ni nin chi ki cha yo. Ni, nang ni ki cha na. Ni na. Ni ni a. Bai kha bai challenge ka le piu de na bai. Chol lo de. Bai cha ken video ka mi. Second ja ka ti te. Second li. Na zo le. Ka zo ta le ti ve ta. One, two, three. Second khat. Second ni. Bola, bola. Bola, bola. Second song ka. Oh. Bai pa. A second chu. Sorry. Kibo kha lou ya chu second 18 lang pen ni. Ha thau ran ni na. Payam poi. Okay. Give up. Bye. Na, na, give up na. Ka give up te, ka give up te. Ko ti le, yo bai. Solo. First ya chu, um hi a va ta man le do ni. Ka zo ta pai, oh, ka zo ta pai, ka zo ta pai. Sorry. Agam nei ho chu ha di mo la bai. Bro, hao chun a don chai mam second li ka chu. Bai bo bio. A chai na le chi. Bai khon ni na. First la man na. Bai first la man ni an don e ta. First ho chun champion la mo mo he. First ho chun champion la mo mo. Ole guys, tunia chun. Sei nai. Kom challenge second ka zo ta pai na. Bro, hao na zo dan ne, ama extra phone ka don be dan ne na. Tui ga don sa kin kol su tui bana tui hi o. Ole guys, tuni kho dinga chu kei ka loss ta phana jana ta hi. Bro Koila se na, kin gift ka hi pi dinga tai. Gift hung tam bang tam lo ja cham tai jang le na, kin ngailu. Ta, Burma mo ta nai ta kha ki mo ta, tuni kho chu na. Sa ji ba cho bai. Kei tini ka don don jang nan chu, 100 hung nai lam na. Ai, lo, song, ka sim cho, kho khana song kha kha na. Ei ya. Song ji bo e bo e. Ei da, ei da. Kho khana chu 20 ni ana, 100 lam ba ne. Song kha kha bo chu. Ai, na sei ho. Ta ne chu khat ni ta ya. Ya, kei hin. Ka challenge sa zo na free a ka don ni ta na. Ka zo lo pa na chu na. Tin ta hi na. 100 sang a tam cha chu ken. Ya, gift ka hin, surprise ka hin body nei tai na. Ka dem. Ka hin na, chikila. Kama ta pa che anu kai si moi bo na. Ka mong mong a ke. Ke nang ka kithupi na jong nei poi na chi. Ke ka na sei sa na challenge ka bol na, ka zo lo le ka chu la na. Chi ba chu ka bol hi na. Na. Tam, tam e. Challenge sa le tam mong mong. Ka pa ma ma jing na, kol chu tui tui ta ni do sa na na. Wow, sa ni zo ta na ya. Tabang a chu challenge nei ka bol sa jing na. Ese pa ni se jing hi tabang a challenge dang. kibol kha behseh lou lai ta chu. Ina nang ai first time mai thei na. Ya, nervous in a su sa kam thei poi na. Jong ani ke thi mai tau tin tuni pa, bro Kailash le kimuto na va challenge bol nau chu hichan in kichai sa tau tin. Ka kipah behseh in, kei jong hi kile va ta ding leng, adang dang ho jong hi ka bol nom in na. Jing le kidam na, ahung kihung thei le, ahung kiding hi. Le chicken khat hung kima don nang na. Challenge kiding na. Kin ha na kin don na. Na. Le, ahung thei kin na na. Ahung ding e. Chicken le sa kin e. Okay. Bye bye. Bye bye. Ahin, bro Kailash sa ka kikhan kit dei tai na. Tua hin phat chaina khat video chu ka sem u tin le. Ka deng ka kimu din mo kai pi chu. Ka kimu lou tal kal po tua hi, bro Kailash toh kikhan ding kai ta na. Tuni phat a bro Kailash toh kimuto na hichan in chai sa tau tin. Ai, on le na. Ai, ai, ai. Ai, jing le kimuto tho tho di bro chu. Ana mang photo le na. Bye bye. Okay. Bro ho toh kong kikhan ding ahi ta na. Hiche Tuibong bazar mun a kon a hi, in lang kai kong kile ding ahi tan. Jong le. Channel na kichai sa tau te le.